Ema hotu iha mehi hakarak iha negósiu rasik. Liuliu bainhira modelu negósiu ne'e bele hala'o de'it iha uma. Iha Timor-Leste, iha joven lubun iha inisiativa rasik atu hala'o negósiu ki'ik, aleinde bele kontrola rasik prosesu servisu, hala'o negósiu tenke prontu ho risku no dezafiu. Ritzy Chu hanesan joven matenek ida husi joven lubun iha Timor-Leste ne'ebé iha inisiativa hodi prodús fore-rai sai ba manteiga fore-rai. Ritzy aproveita oportunidade tanba nia haree kada tinan to'os-na'in sira iha Timor-Leste sempre kuda no kolleita fore-rai. Maibé seidauk prosesa di'ak fore-rai ne'e hodi sai ba produtu lokál Timor-Leste nian ne'ebé iha valór merkadoria. Ha'u iha background servisu iha, uluk servisu iha fábrika. Entaun ha'u iha koñesimentu uitoan kona-ba fábrika, lala'ok fábrika nian oinsá. No ha'u planu mai fali Timor, halo ha'u-nia fábrika rasik. Entaun mai ha'u halo diskusaun ho kolega, maun, primu sira, no sira apoiu. Entaun ami komesa sériu ba ami-nia planu ne'e, ami halo konsep kona-ba fábrika nian, ami buka mákina sira ne'ebé ami presiza ba ami-nia fábrika, depois ami komesa hola. Ami hola ne'e, ami ezekuta ami-nia planu ne'e iha inísiu tinan ida-ne'e nian, iha Janeiru, Fevereiru, hanesan ne'e, ami komesa hola ami-nia mákina, mai iha Marsu sira hanesan ne'e, mákina sira komesa tama ona mai. Bainhira mákina sira tama mai, ami komesa aprende uza mákina sira-ne'e, aprende uluk uza mákina sira-ne'e, depois ami hatene ona mákina nia lala'ok sira oinsá, ami komesa prodús uitoan, halo koko, fó ba família sira koko, fó ba kolega sira, atu bele hetan sira-nia opiniaun uitoan, hanoin uitoan kona-ba ami-nia produtu. Maioria ami hetan hanoin ne'ebé pozitivu sira, sira apoiu, suporta nafatin, no iha masukan-masukan sira ne'ebé ami mós tau iha konsiderasaun. Molok ne'e, antes ne'e ha'u servisu iha Austrália, ha'u bá eskola ne'ebá, depois ha'u hotu ha'u servisu fali iha fábrika, fábrika paun nian, fábrika dosi nian, iha ne'ebá. Ha'u servisu iha fábrika durante tinan rua ho balun. Ha'u iha área konstrusaun nian, maibé la hotu. Servisu mai fali iha fábrika hahán nian. La iha relasaun. Ne'e mak ha'u, bainhira ha'u servisu ho eskola ho, servisu ho eskola ho, maibé ha'u haree ha'u-nia planu ba oin ne'e, ha'u prefere liu iha fábrika, ne'e mak ha'u husik hela tiha ha'u-nia eskola iha estudu iha konstrusaun ne'e. Ha'u fila mai ne'e, ha'u iha tiha ona hakarak ida atu loke ha'u-nian rasik, tanba ha'u iha esperiénsia iha fábrika ai-han nian. Entaun to'o ne'e ha'u halo research uitoan, buka atu prodús ida ne'ebé mak fasil liu, ida ne'ebé mak ninia be bahan baku ne'e Timor barak. Entaun ami hetan, ami deside dehan fore-rai manteiga ne'e, no mós di'ak ida, poténsia di'ak ida, tanba ita iha fore-rai barak husi be ita-nia agrikultór sira barak. Ne'ebé ami deside ida-ne'e, depois bainhira ami deside ida-ne'e, ami halo research uitoan, oinsá halo buat ne'e, halo fore-rai manteiga ne'e, no bainhira ami-nia mákina mai, ami koko. Produtu ne'e nia naran inglés dehan peanut butter, entaun ita tenke uza peanut, peanut ne'e fore-rai. Iha mós ita bele uza hanesan almond sira-ne'e, bele uza tan fali fore sira seluk, fore-rai tipu atu hanesan fore-rai sira seluk. Komu almond sira-ne'e ita-nia rai la iha, ita-nia be ladún, se iha karik mós ladún barak. Maibé fore-rai ne'e kan barak tebetebes. Ne'e mak agora daudaun ne'e ami hahú lai husi ho fore-rai. Mas iha ami-nia konsumidór sira, balun malae sira request atu halo uza almond. Maibé agora almond ita-nia rain seidauk barak, entaun ami uza fore-rai. Fore-rai ami hola husi to'os-na'in sira iha foho. Daudaun ne'e ami hola uluk husi parte Baucau nian, tanba ami husi Baucau, ami familiár ho to'os-na'in sira Baucau, entaun ami hameno uluk husi sira. Mákina sira-ne'e, ekipamentu sira-ne'e ami hatama husi Xina, balun ami hameno husi Indonézia, balun husi Austrália mak mai. Nia presu balun to'o 1000 dolar, mákina ida balun tun fali. Balun 1000, 1100, 1200 ne'e balun menus. Ami iha mákina sira bolu grilling nian, ne'e hodi sona. Depois ba iha peeling nian, peeling machine sira ne'e bolu hamoos nia kulit ida mean ne'e, wainhira sona hotu hamoos nia kulit mean, depois mai iha milling nian, milling nian mak ida halo dodok ne'e, depois mai fali filling machine, filling machine ne'e mak hodi enxe ba butil ne'e. Ami mós iha dehydrator, maki dehydrator ne'e hodi halo maran hahán, maibé daudaun ne'e tanba ami seidauk tama iha halo maran hahán nian, ami uza dehydrator ne'e hodi sterilize be ami-nia butil sira, kemasan sira. Wainhira butil ne'e ami fase moos ona, ami hatama iha laran para sterilize tiha. Ami presiza oras 2, oras 3 hanesan ne'e. Sin. Tanba mai iha, ami sona ne'e, nia han 30 minutos hanesan ne'e, mai agora mai 30 minutos ami tau lai, malirin tiha uitoan, ami hamoos kulit, hamoos kulit ne'e 5 minutos hanesan ne'e, depois nia dulas nian, iha milling nian ne'e, nia han 10 minutos hanesan ne'e, 15 minutos hanesan ne'e, to'o mai iha be filling nian, filling nian, depois han 5, 10 minutos hanesan ne'e. Depois ami hatama iha be butil. Kuandu jadi ona, ami-nia produtu ne'e, tanba ami la uza prezervativu kímiku, nia ne'e naturál, orgániku, ne'ebé ninia tempu naruk liu mak fulan 6. Maibé ami tanba fulan 6 ne'e másimu, ami labele tau fulan 6, ami tau fulan 5 lai fulan 4 hanesan ne'e. Ne'ebé hahú husi jadi nian ne'e, nia expire ne'ebé ami tau ne'e fulan 4. Orgániku. Nia mak fó rai, mina, masin, masin-midar. Nia ami la tau tan buat kímiku sira seluk para atu halo hanesan ne'e. Komu iha ami hahú iha tempu ida pandemia, tempu hanesan ne'e, ami lori ne'ebé ema ladún hakarak, ema ladún hola. Ami lori ba loja balun, iha ne'ebá ema ladún hola, entaun ami fa'an online de'it, ami post públiku online, depois sira hola, ami lori ba. Ne'ebé iha merkadu ne'e, ami tau iha loja balun, loja hanesan loja agrikultura sira no loja supermerkadu sira seluk tan. Difikuldade maka'as liu mak merkadu, tanba merkadu seidauk hatene ami-nia produtu, ita-nia ema sira, ita-nia populasaun sira mós la kostume, ida-ne'e la'ós parte sira-nia be hanesan dieta ne'e. Ne'e sira la'ós sira-nia preferénsia loroloron han. Husi esperiénsia natoon ne'ebé nia hetan bainhira hala'o estudu iha Austrália, Richie hala'o nia estudu, maibé nia mós aproveita tempu livre hodi servisu iha fatin padaria nian, no husi fatin servisu, Richie aprende oinsá bele prodús manteiga fore-rai. Bainhira nia sente esperiénsia ne'e natoon ona, Richie deside hodi fila mai Timor-Leste no loke rasik nia negósiu ne'e. Atu hahú produsaun ba manteiga fore-rai ne'e la fasil. Maibé, tanba apoiu no suporta husi família sira, iha fulan Maiu tinan ne'e, Richie bele hahú ona prodús manteiga husi fore-rai. Tanba sei iha eskala ki'ik, Richie hamutuk ho nia ema sira ne'ebé ajuda nia halo produsaun iha uma de'it. Liafuan ne'e ema dehan HSE ou Health Safety Environment. Ou iha ita-nia Tetun karik dehan saúde, seguransa no environmentu. Tanba ida-ne'e maka ema dehan atu garante ninia quality control, atu kontrola ninia kualidade. Entaun ami atu kontrola oinsá. Ami iha ne'e ami liuliu ba alin-oan sira ne'ebé mai ajuda, ho ami na'in hira, ami nafatin mantein buat ida ne'ebé ema dehan ijienis. Ijienis ne'e mak importante lima, tanba ne'e mak sira-nia an ne'e sei tenke fully covered, ou tenke taka hotu husi ulun, liman, ain, máskara metin, luvas, gloves, ida-ne'e para hodi kaer sasán sira-ne'e labele kontaminadu. Depois, sasán sira hanesan ohin ha'u-nia belun Richie hatete ona, ne'e ami sterilize hotu. Ne'ebé ami hatama iha ninia be mákina ida ne'ebá, hamanas, ho ninia temperatura ne'ebé maka'as, para hodi hamate tiha buat vírus sira ne'ebé ita kaer iha botol-botol sira sempre iha. Hotu ida-ne'e mak ami bele enxe fali matéria ou ami ninia produk sira-ne'e ba laran. Ida tan, oinsá prosesu lisensa, ami bá loke, loos duni katak rai ida-ne'e atu sé-sé de'it halo negósiu, ita tenke iha lisensa katak atu garante ninia legalmente. Entaun ami rua bá rejistu, rejistu mós iha kedas tempu pandemia, kleur uitoan, maibé ami pasiénsia, atu rejistu mós liuhusi online de'it. Ami rua la'o, konsege, kuaze besik tiha fulan rua nia laran, mak ami hetan ninia ninia lisensa. Ne'ebé ho lisensa ne'e sai ona, ami fiar an ona, i ami komesa ona halo produsaun. Ne'ebé lisensa ida-ne'e úniku uitoan tanba ita halo hahán, entaun iha sertifikadu rua ne'ebé hakarak lakohi ita tenke hatama. Maka dehan sertifikadu naran saúde nian, ho sertifikadu husi dehan ANLA. ANLA ne'e dehan atu garante ninia be ambientál nian ne'e, impaktu ambiente nian. Ne'ebé atu dehan de'it, ida-ne'e produtu ne'ebé orgániku, la iha liu kontaminadu ho kímiku, ne'ebé ha'u-nia ba seguru ba ema dehan be ambiente saudavel. Ya. Ida tan maka vizaun ho misaun. Vizaun em prinsipál maka atu kria empregu. Ne'e ami ne'ebé joven, i ita mai ho hanoin ida, hakarak atu emprega mós ita-nia maluk, maluk joven sira, tantu joven mane-feto, sira ne'ebé presiza, anu ita koko atu emprega sira. Ho lori produtu lokál husi baze, i ita mai kompete iha merkadu nasionál. Hodi kompete mós ba produtu sira ne'ebé mai husi liur agora mai barbarak. Tanba ita-nia hanesan ita-nia matéria-prima ne'e barak, komu ita ladún hamutuk, iha ideia duni, mas la'o mesak-mesak, maibé kuandu ne'e ita hamutuk, ita halo hodi kompete para hasa'e ita-nia rendimentu rai-laran nian. Ida tan maka atu eleva ita-nia produtór sira iha baze. Tanba ita Timor hanesan rai ida ke agríkola, ita iha rai bokur, maibé sasán agora mai hotu husi liur, ita sai be dependente, dependénsia. Maibé se ita komesa hahú hanesan ne'e, ita bá motiva fali ba sira ne'ebé iha baze, katak labele baruk. Tenke badinas, ami iha ona ida-ne'e, ita-boot sira iha ne'ebá kontinua nafatin para ita-nia apoiu malu. Se ami halo mak ita-boot sira iha ne'ebá para, entaun ami mós paradu iha ne'e, ya. Ida-ne'e mak ami-nia vizaun. Misaun mak hanesan ami kompañia ki'ikoan ida ke foin maka hahú iha tinan ida-ne'e, iha inísiu, maibé ami hakarak mós atu hola parte iha prosesu dezenvolvimentu iha rai Timor. Ne'e misaun loloos. Ne'ebé hanesan ba oin kuandu ami boot, hakarak atu loke ami-nia espasu, kuandu boot iha ba futuru, ami saida mak ami atu halo, maka ne'e ami sai parseiru direitu, parseiru direitu ho sira to'os-na'in kedas. Entaun, ami sei bá atu hamutuk ho sira, atu tenke iha espasu ne'ebé boot, para hodi ami bele hatán ami-nia demanding. Kuandu demanda maka'as ona, entaun ita-nia be produtór sira be, ou to'os-na'in, ou kuda-na'in sira iha ne'ebá, ita tenke maka'as para rua ne'e tenke iha balansu. Labele se demanda maka'as ona mak ita prodús menus, entaun ami labele garante ba merkadu. Maski foin hahú prodús manteiga fore-rai iha tinan ne'e, Richie kontente tebes, tanba iha resposta pozitivu husi timoroan sira ne'ebé gosta ho nia produtu. Hanesan foin-sa'e ida, Richie iha planu hakarak aproveita produtu lokál sira iha Timor-Leste, ne'ebé fasil hetan husi agrikultór sira. No ida-ne'e hanesan motivasaun ida ba to'os-na'in sira atu iha vontade nafatin hodi kontinua kuda produtu lokál. Ho inisiativa rasik ne'ebé joven ida-ne'e hatudu, nu'udar dalan di'ak ida ba foin-sa'e sira iha Timor-Leste bele banati, hodi aproveita produsaun agríkola ba produtu seluk ne'ebé iha valór ekonómiku, no mós kria rasik kampu servisu ba nia an rasik. No ba ema seluk, espera ho ai-knanoik Richie Chun nian, bele hamoris tan Richie Chun sira seluk iha Timor-Leste. Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami.